Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ssewweɣ lbaṭaṭa di lfur avec trois étages. L'étage amezwarut ad zwireɣ deg-s. Ad teḥwiǧem daki 400 gram n uyaziḍ. Teḥwiǧem, xedmeɣ-as-d lemleḥ, nnefṣ n tebṣelt tamecṭuḥt. Daki rebɛa n tfednin n ticcert ad trapim. Ad s-ternum ɣer daki, rniɣ-as-d tlata tjeɣlin n zzit, un jus de citron. Ad s-ternum daki nnefṣ n tejɣelt curcuma, tayeḍ ifelfel aberkan, lkesber, gingembre, yakk yiwet n tejɣelt n dessert, ifelfel azeggaɣ. Ad s-ternum ɣer daki yiwet n tcabcaqt daki yaourt nature. Akka. Ad s-ternum daki, gezmeɣ-d snat tmeqqunin, yiwet n lmadnus, yiwet n lkesber, semlaleɣ-ten. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ ɣer da. Akka. Ad rwiɣ yakk tura les ingrédients-yaki, isufar-aki. Ad ten-ǧǧeɣ deg dis, ad tmarini. Ad uɣaleɣ s ayen nniḍen. Waki tura yelha win ad t-iǧǧen plusieurs heures. 4, 5 swayeɛ. Ad txedmeḍ ṣṣbeḥ, l'après-midi ad tessewweḍ yes. Yelha uyaziḍ ad yecreb yakk lɛaqaqer-agi akked zzit, lyaourt-agi. Tura ad uɣaleɣ à l'étage nniḍen. Tura daki la première couche, nettat i d ṣṣeḥ, lbaṭaṭa. Ad teḥwiǧem daki 800 à 900 grammes n lbaṭaṭa. Ad s-tsersem daki xemsa neɣ setta n tfednin n ticcert timecṭuḥin, ha-tent-in daki mecṭuḥit. Ad s-uqmeɣ lemleḥ, ad tt-rreɣ, ad tt-id-sfurreɣ. Tura ad uqmeɣ la sauce tomate. Rapiɣ-d daki tlata n tfednin n ticcert. Ad d-rnuɣ daki yiwet n tejɣelt n ṭumaṭic yeẓden i xedmeɣ deg uxxam. Yakk jumbo, cube de bouillon, i xedmeɣ daɣen deg uxxam. Ad wen-d-fkeɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Ad ten-ǧǧeɣ ad xedmen cwiya waki. Rniɣ-d, rapiɣ-d daki snat n ṭumaṭacin moyennes, neɣ yiwet n tmeqqrant. Uqmeɣ daki snat. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭaḥ n lemleḥ. Cwiṭ kan. Ad s-d-uqmeɣ nnefṣ n tejɣelt ifelfel azeggaɣ. Cwiṭ ifelfel aberkan. Cwiṭ n curcuma. Uqmeɣ cwiya n lkesber yeẓden. Yakk d gingembre. Ad ten-ǧǧeɣ tura ad qqen akka cwiṭ. Sefruriɣ-as-d cwiṭaḥ n zzeɛṭra. Telha. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n leḥcic. Akk ad as-d-rnuɣ nnefṣ n lkas n waman, nnefṣ amecṭuḥ, iwakken ad tefk cwiṭaḥ n ṭumaṭic d ticcert. Atan mačči aṭas, nnefṣ kan. Ttɣummuɣ tura, teǧǧeɣ ad teww. Attan tura tewwa lbaṭaṭa yakk d ticcert-nni. Sseḥmaɣ-d akken nefṣ lkas uyefk, nefṣ akka kan mecṭuḥ. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lkemmun. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Yakk cwiṭaḥ n curcuma. Lemleḥ tessat. Ad s-d-rnuɣ leḥcic. Tura ad xelḍeɣ kullec s ubatteur, neɣ win yeksan, ayen at isem-is, tasirt, taferciṭ, neɣ l'essentiel ad t-id-yeqqel d mon purée. Attan tura rwiɣ-tt-id irkul. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ, ad tt-serseɣ, ad dehneɣ lmul, ad tt-ssuɣ yakk deg-s. Atan kkseɣ-d la sauce tomate-nni tewwa, attan tasemmaḍt daki. Deg umeqli akka ad d-rreɣ, ad ssewweɣ tura ayaziḍ-nni yeqma di la marinade. Ur s-ttuqimeɣ ara zzit, ad t-id-serseɣ kan daki, parce que yesɛa zzit. Attan. Ad t-id-smireɣ akk akka. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Akka. Ad as-sneɣseɣ tura cwiṭaḥ afunnu. Ur yettili ara akka yejhed. Ad t-ɣummeɣ. Iwakken ad yeww s leɛqel-is. Aql-i qmeɣ-as udi i le moule. Aql-i ssiɣ yakk lbaṭaṭa-nni. Atan acu l'épaisseur-nni-ines. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki la sauce tomate-nni. D'abord, ad rapiɣ cwiṭaḥ ufermaj-a. Ad s-d-ssuɣ tura la sauce-agi. Ǧǧiɣ-tt armi tekkaw. Tura mi ssiɣ yakk, mi ssiɣ la sauce-agi rouge, ad s-d-rnuɣ tura ayaziḍ-agi. Kif kif, ad t-ssuɣ yakk cwiṭ cwiṭ partout. Armi iɣumm yakk le moule. Rriḥa n umergaz i la d-yettak uyaziḍ-agi, il est très bon. Ma tessewwem akkaki. Ad s-d-serseɣ tura kra n tḥebbuyin n uzemmur. I win yeksan, i win yebɣan. Akka. Ad s-d-rnuɣ le fromage. Ad s-d-rapiɣ le fromage. Bnin mliḥ, ssarameɣ ad t-terḍem. Akka. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi j'aime, abonnez à la chaîne Sani Sisi. Partagez la vidéo ma teɛǧeb-iken, les amis akked la famille. Atta. Ur tneddmem ara ma yella tarḍemt. Tura terra ɣer lfuq, ma yeww, ad t-id-ssufɣeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura atan yewwa, tura i t-id-kkseɣ. La yesqaḍay, bnin, ssarameɣ ad t-tarḍem. Ad wen-d-ɛemmreɣ amurṣu bac ad tesqeḍem mliḥ mliḥ. Ha-t-an, ɛemmreɣ-d, ha-tent-in trois couches, lbaṭaṭa, la sauce akked uyaziḍ. Ad ken-id-sseqḍeɣ. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem, bnin mliḥ mliḥ. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.